Ciao a tutti ragazzi, qui oggi è Snakino e siamo in compagnia del prepuzzietto Dylan Ciao ragazzi E siamo qui, madonna quanto siamo carichi, madonna Perché la partita dobbiamo cercarla di finire nel più breve tempo possibile, è una sfida personale questa qua Quanto c'è più tempo la partita più breve che abbiamo fatto? Oh, 12 minuti Il tempo che sorrendavano, sì, una cosa sì No, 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 prima, prima, perché avevano recepittato Ah, è vero, Zuduna, guarda, oggi siamo talmente tanto carichi che non lo so Penso che tipo gli facciamo così a questo, e se viene accettata in bocca Uno shuriken in bocca proprio, mamma mia, ecco, ora me la soppiata io una lancia in bocca Zuduna, ahia, faccio più male io però Hai prenduto tutto, Snake No, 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 guarda, guarda, Zung Che schifo Ah, sta botta l'ha preso tu Ti ho coperto Non dire, non dire, mi chiede Sì, beh, oh, una testa Chargiamo, chargiamo, dai, dai, chargiamo No, vabbè, mi ha fatto morire però così Dylan, se non lo uccidi I'm crazy No, Dylan, ok Zuduna mi ha fatto morire per niente dopo Almeno ti sei preso la kill Oddio, ti stanno inseguendo Oddio, quasi Ce la stavi per fare Eh, insomma, fa male di autotter che... E chi va top? Va io Ok Jax contro Jax, mirror game, che palle No, guarda qua Oddio Ecco, come ho iniziato a rassare questi Oh Ho fatto con sua flash, sta merda Sì, faccio già il W e inizio a fa così Madonna Jax mi fa male all'inizio, ce lo dico È già a livello più alto Eh, ho pure fatto il first blood lui, eh Come lui Qua infatti diventa tosta la situation Si sono unlockati Me lo vado a pia Ah, va a catarino, ok Ah, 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 ah Scemo, scemo Manca Zuduna quanto sono pro Oh, vai da lei, vai da lei Vai da lei Dunna la staglia fa morire Se non pinga io come faccio? Vedete, lo stavo farmando Infatti, t'ho pingato io Oddio One kill for me Jax is new bomb Oh, SS Zuduna gli faccio male anche a Nidalee Dove è Jax? Un farmo come un assassino Ah, è tornato Jax Double farmo Vediamo, vediamo sopra da Jax No Arrivo subito No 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 Vai Snake, vai Snake, vai Snake No Veni verso di me Veni verso di me Sud un'auto gli faccio male Bravissimo Noto è andato Vabbè vabbè Mi fido un altro po' Allora me sto andato ai brutalizer Così gli faccio i veri buchi Senti un po' che scarpetto mi ci fa No Aspetta lo stai facendo a P? Certo Ma sei pazzo? Non devo farla a P? Dovevo fare ibrido un po' toncoso Ho capito e tu lo fai a P? Vabbè vabbè Tu sai sempre cosa fare quindi va bene così Vabbè Tu sei un Dylan quindi va bene tutto Qua stanno tutti e due Vabbè Vabbè Quello ci fa Cioè ci stiamo facendo il contrario Lui sta facendo full a P Non sta facendo full a P Oddio chi è? Sì ti ho Vieni qua Mi faccio un po' malino Dai dai Che ho la ulti Bastardo Sta venendo sopra La gigetta Qualcosa però Zudunna Che male che gli ho fatto Dov'è? Eccolo Eh non ci arrivo Forse Dai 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 Finisci il cooldown No Zudunna Minion di merda Rischiava di brutto Oh Kispius Ho preso un'altra trappola Arriva Jax giù Ok Vieni a prendere il punto No No Non me lo affidare Ti prego No tranquillo No Vabbè Ti sei preso la kill GG Bruta Che dici Me le faccio Le swift nestles Dele scarpe Io faccio quelle O faccio le ninja No Prendo queste Un'altra pozioncina Un'altra pozioncina Perfetto Ah ho preso La pozione del mana Va bene Lol Allora Vediamo Ci stiamo fidando Come le merde Quindi va bene OSS Oh stanno a venire sopra Stanno a venire sopra Attento che stanno venendo sopra Se sollevato anche voi era meglio Vabbè io sto cercando di busciare la lane Oh kisspius No ho sbagliato Fail click fail click No Ho sbagliato No Conta ci sono tornato Ero scappato e ci sono tornato praticamente in bocca Che palle Un'azione Ecco Hanno tutti e due punti Bella merda C'è una cara giunta di kill Che new bug Ho fatto proprio Mamma mia Una new bata Solo io ero capace Di fare una cosa del genere Mh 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 m No vabbè ci ha stunnato tutti Che culo Eccola la troietta Ah Gosto Jax Jax Ok Minchia Vai Oh Mi giro? No ti segno No Porca Non pensavo facesse così male qualcosa Un po' te l'avevo detto Eh già Che dici mi faccio col Brutalizer Mi faccio l'oggetto nuovo o la Yomu? Mi faccio sempre l'oggetto nuovo Buono buono Meno male che c'è lei che prende i punti Un culo Già hai sconte kill Hai 4-3 Come a me Bastardo Oh c'è un SS1 Eccola Porco inizia a fare un male cane No vabbè Danni spropositati proprio questo No Vabbè Vabbè Non è possibile Io l'avevo evitato pure Palle Si sento se ne scappa qualcosa Jax di merda Mamma mia chiusa Jax è proprio niente Dove siete voi? Io stavo regalando ma se vuoi vengo Come vuoi Fatto sa che qui sono in 3 E hanno brutte intenzioni Parti Che cazzo Oh mi è scappato Ok Tu sei morto? No Buono Così si gioca The Duke Dai Ricarica tutto Ricarica qualcosa Dai Aiuto Aiuto Non ho mana Sono morto Per cazzo di niente Oh Good job Allora Mi vedevo fare questo Perfetto Dai cazzo Mi mancano ancora un po' Oh ma ti stai menando Ti stai menando allegramente C'è la scampi pure? Zudunna Vabbè Si sapeva che eri un dire Parapapam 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 Parapapara Parapapam Mi chiuso per copyright Cazzo Stai facendo parapapara Cos'è? Una canzone anni 80 Uhhh Arrivo, arrivo Amica mia No vabbè Ok Così sì Così sì Tipo non vorrei dire cavolate ma Oddio non lo so se lo devo dire Vabbè sì stica Dovrebbe essere tipo disco inferno Una cosa del genere Bravo vieni via in culo a rifarmi Certo Certo In culo farmi Guarda questa che in culo Eh Mario Nettista è venuto male Eh Ho detto Mario Nettista è venuto male Andiamo a pushare giù Tanto questi sanno top Andiamo a farci il ciccione Ciccione già Vabbè Vai vai Abbombazza Questa non lo sa che stiamo giocando inizione Vabbè ce lo fammo noi Proprio è GG Tu pensi che ce la faremo Sì sì Io ci muoio Arretra Vai via vai via Madonna Mamma mia Quanto siamo forti Fammi fermare un po' Oh dai Ok Bec Zudun Fammi comprare tutto adesso Pure l'anima mi compro Pure l'ano Ah sì anche Ovviamente Go Go prepuzio Go Go Cos'è C'era un qualche gioco stupido Molto stupido Sarei dire Eh certo Ho ci huerto Ho ci huerto Pushiamo tutto Pushiamo tutto Zudunna come pusho io Oh cacchio Mi è arrivato una lancia Mi è tolto un fottio Zudunna guarda che se ti vedo Un momento arriva un'altra Appena ti vedo ti frullo Oh Lo stirabbatano Ah ma Ma fregato quello più grosso Con la lancia Mortacci sia Sia Mortacci sia Bastarda Dove sei brutta troia Grazie Snake Ciao Perché non volevi una lancia in testa Non lo prenderei mai La tortata dicevi Oh Seghiamolo Zudunna se sta vicino Pronto Vai Aio Aio Che sei sardo Aio Aio Però guarda come ci sono sopravvissuti Aio Oddio Oddio Zudunna che male Oddio mio Aio Oddio Non hai visto con quanto vita ero rimasto Zudunna grandi Vai bussia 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 Prima dei venti minuti Prima dei venti minuti No ok morire Mi stanno buttando giù la casa ragazzi Ho notato No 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 Non morire Dai The Juke The Juke The Juke Zudunna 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 Oh Un Jax Ma che cazzo Che l'ho lì eh Ah ok no No Conte non me ne ero nemmeno accorto Che era lì Stavo vedendo poi la minimappa Ho detto Ma che cos'è quello Non era FK Ma che cos'è quello Pensavo che era FK Invece era lì Una protuberanza facciale Veramente ho fatto Ma che cosa Oh Una protuberanza facciale Guarda già Ma guarda quanto vita ho Va bene dai No c'è anche Nidalee Snake C'è anche Jax Snake Eh allora Jax Che ha scritto questa Z Your Your first one Was played E che vuol dire Traduci Eh vabbè non è che adesso Sono Google Translate Dai dai Oh c'è Jax qua Ma lo volevi Mi volevi Non so Praticamente chiedi No Io me le prendo In Italy Nidalee Go Go Cioè stiamo a gioca A chi ne uccidete più Ah ciao Però il le qui vicino a me Non si può Non si può vedere Forse Ah le No ha detto che lui È lì Ah ok Non lo accetta Un Ale Lì è lì Ma lo seguiamo? Come no? Ok Cioè Volevi dire L'ho l'ha stitto Eh l'ho l'ha stitto Mo La seguiamo? Questa l'ha l'ha stitto Questa l'ha l'ha stitto No niente Vabbè GG Catarina è vista Buono ragazzi Ehm Possiamo salutare La partita è finita abbastanza presto Quindi la caricherò tutta completa Lo so Non ho fatto la partita con il jungler La farò la prossima volta Mi dispiace Ma dovevamo fare Esattamente No perché non riuscivo a caricarla Domani tutta quanta Una partita sana In 5v5 Quindi La farò per la prossima volta Divisa in due pezzi E la farò uscire anche il sabato O farò un mega taglione Sui pezzi morti Non lo so Qualcosa mi invento Comunque ragazzi Un saluto da Snachino Da Dylan E da Ale Prego tutti quanti Salutare Ciao Ciao Ma sai che grinta questo Ale Comunque un saluto ragazzi Stiamo rendosi Sono Le Non Ale Le Ah scusate Un saluto da Le E vabbè E al prossimo video Ciao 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 Ciao